Mipihte in zong za leh ka ut mahmah thu khat om in ah, Captain Mang Tung Nung i cihtakna khatvei a tomkim in ah nong gen lai dia hehpihna tawh. Captain Mang Tung Nung i cihtakna hangin ah minampi Kawl mite in ah Zomite hong muang hi na cih khat pen khangnote a dingin ah cihtakna tawh kisai ah maw, tua themkhat za nuam lai ung ei. Tua tawh kisai pen a tomkim gen leng, 1948 kum January ni 4 ni a Buckingham Palace sung pana Kawlgam a ta pai takteh nakpi taka kilungdam hong gen pen Colonel Suan Do hi na, Sakol lama komkhop lai uh. Nakpi tak kilungdam mahmah in galkap khempeuh, Kawlgam bup a galkap khempeuh, tatsian muamna galkap khempeuh tuang kitangkuh phirak kipan kit phit kimu cin ah ben khaza kitum in ah kithuang pai in ah naingan dawlan kilipiuh lian in ah, a lipi hun sungah ka ba maci kisa. A tawp lian le ni me lian. Tua hun sunga Kawlgam lan pen damtang a kah ngiai ngiai sak in ah England te lan kum a val ung uk lan, Union Jack lan pen bu khat in sut in ah ciahpih. Tun tuang kileh kik nawn lo hi phot dih. Tun Kawlgam a suakta hi mawk in ah, a yang a Mangkangte in a ciah dih uh takteh Kawlgam sunga thau, ong thau, mpei gu dawng dih mah nei kei sam. Tuate a sung amau a muan penpen Colonel Lian Cin Zam, Colonel za pen Mangkangte piak ahih ciangin tua pa tungah tawmkha bek pia in ah a ui thau tang. A dang teng khempeuh England la polo kuamah pia lo in lei sungah ci tawh phum cip mang ci. Tua ciangin hih gam khat vai ding ding pen bodyguard te zong thau tang tang khat tang nih te vom kul deh te cih tawh India kumpi tawh agreement bawl a thau ui thau tang kilei ding cih agreement bawl uh. Pi Thawng Su ban pana a kul zah sum kithohpih, a Mang Tung Nung kisawl, kongzi nong kia, van a man taka lang tun, a model zong man, a phazah zong man. Van man kia ahih ciangin sum a puak val lai. Tua teng Tamada zumpi sunga ki-apna ah ulian dangte in ah, Captain pa aw, nang hih sum val lai teng tang in. Mang Tung tang ding hiam? Pi Thawng Su tuan kik ding. Sum thohsa tuan kik se leng sum sisian nawngkai ding hi. Nawngkai na sa ngap uh leh Pi Thawng Su ban laibu kei ngap un. Keiman tuan ning, nawngkai sak kei na. Mang Captain pa tang in a cih ciang tang hoh lecin bangci sa na hiam ci. Tang kei ning ka cih teh kei zong tang kei leng bangci sa na hiam kici phei pan. Kidawng ngawhngawp sim pian. Captain pa ut het lo, hih zah ta no loh velvalna pen a bangci mi na hiam? Ut loh velvalna mawk hi lo hi. Ko Zomite in pusa nei uh. Ka hol uh tawh thuman lo piak ka ngah, hol lo tawh ka ngah dingte peuhmah deih lo. Ka pusa ngawi lo ding hi. Ka pai nading, ka ciah ka kuan nading ahi zong leh ka nek ka dawn a cingsa nong piaksa uh hi. Lungkim a kiman khit zawh nunga a val lai tang cih bang om thei lo. Tang lo ding. Tang kei na ci le bel tuan kik kul le bel cina kituan kik. Tua huna kipan i pilna le lui bek kicit lo hin Kawl kumpi in pen Zomite muan piang muang inah. U Nu pana kipan kumpi khang nga kizom. Tan suai dong inah a lupna gei a bodyguard ding pen Zomite bang deih cinten cih thu hi. Tua pen Pu Mang Tung Nung inah Lai Siangtho ken leihla ken sim kei cih thu zong hi khol kei inah. A man cihtakna le thuman a ngawng a hoih taka ok vilvel ahih mana Kawl kumpite in Zomite hong muanna tawh kongbiang le lupna gei-a bodyguard dinga Zomite bek deih. Minam dang 130 val khawng om hang tuate kideih ngei lo hi cih. Ya Colonel Suan Deuh i hong gen dan khat ka tepteh dan a hawmsawn zel kei ve maw, tua hi e.